Guagliò, si io veramente songo nu sindaco 'e stu cazzo 'e paese, però io che ne saccio? Io tengo ati responsabilità, 'e capito? Ma avete detto che facevate 'o comizio annanz' 'o popolo 'e quatto e mezza. Ma era per dicere, so. Ma comme per dicere arrivato un appuntamento 'e cittadini abbascio a Piazza Repubblica. 'O vero? Aspettate, vaco a fa primma na cacata, poi ce penso aropp. È urgente? Mamma mia, ma che te magnate a pranzo? Ma jate a cacà subito, adesso, poi aropp facite 'o comizio. Tanto 'o popolo sta aspettanno e po' aspettà ancora. Cincin, intanto fai vedere al sindaco cosa hai trovato.